Halo teman-teman semua, Assalamualaikum guys. Ketemu lagi ya dengan aku Andika. Dan kali ini aku mau mukbang lagi. Alhamdulillah juga baru gajian. Jadi aku mau mukbang nasi Padang Sultan. Untuk ukuran anak kosan ini tuh harganya lumayan guys. Makanya aku sebutnya nasi Padang Sultan. Dan untuk nasinya aku pilih nasi rames. Lauknya sebelumnya aku udah tunjukin ya. Ada gulai tunjang dan juga sambal ati ampela. Gulai tunjang harganya 40 ribuan. Dan sambal ati ampela harganya 30 ribuan. Makan nasi Padang lebih afdol kalau pakai kerupuk kulit guys. Ini aku mau langsung tuang aja di sini. Selamat makan ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Cobain kerupuknya dulu. Ini pasti enak banget. Kerupuknya pakai bumbu gulai guys.
lumayan guys. Alhamdulillah selesai dan udah kenyang juga. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton videoku sampai selesai ya. Sampai ketemu lagi di videoku selanjutnya. Assalamualaikum guys, dadah.